Uya kagima mwanchomo rigereria Ogetembe TV na gukwandira ndonsi asore karibu sana asemese kionga chinsa ibere asobotko bwiga boikomi na kana mutenyi noyo gatatu mwaka no wechiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton ndigibuna botambe Wilson Makori no arekuru asensemo yomunube manyero gochikonkonya kombwate se gokomanyaiga asenchirerengia aya enekibo mwanchomo rigereria sema mbiare ngentambe ekuru ase chinsemo au horgongorega rwagusi county ya Kisii ni county ya Nyamira ikachi county chonsi 25 na ibere hitukeriga neria Ijumaa mwanchomo rigereria kireri tukori Ijumaa gutwara tore iribaga ryogosanga ase enkwana ya Getembe guchakira chinsa ibere nenusu chia bono botuka ase tukeriga turachigosanga amo no mu MCA we ward ya Kiabanyoru egotoka ase county area ya Nyamira nabo igokoenekia kuwakilisha bamenyi we ward eyo ya Kiabanyoru ase ebunge ye county ya Nyamira mheshimiwa Thomas Vincent Benecha kurwa senseme yo mwanchumo rigero rachie ego ikaransa ase enseme iga yenkwana ya Getembe Ijumaa igatosanga mange kubwatika no kungusana no gotindi okokogendrete koenekiwa ase amagacho yebunge ye county yo ya Nyamira okubagekana ase egati ya MC mwanchumo rigero nyoranga ase county ya Nyamira bado ntubwate ebunge mashinani nabo igontubwate bikarobie ebunge ye county yo ebigendrete koenekio kungusana no gotinda boigo asa matukabwango iga ntwaroche okungusana kwangere koenekiwa ase gati ya MC nabo igobora ibwe bunge ye county yo nensemeria ya executive ekurawa muno mugavana bwe county yo inse yobora ibu mo speaker Thaddeus Nyabaro yokora egati ya MC abaiga mheshimiwa Benecha na chigotomanya nka kemerobirire gwikira bwaniga nabo igo ensemo yokorosi kwa machiko nabo igo bokorera ibwe bunge ye county ya Nyamira nka ibo ikeire na ande nka iboroche nabo igo ande monokero okungusana gotindi kogendete kwanekwa se chinga keche igo toskare chinga keche chigoika tuchigosanga senchira yobo ikira no ensemo ye mitandao Getembe TV ari Facebook nabo igo YouTube Getembe TV namba ito yesimino erega gwa screen yago nabo gosangana into kurbono goika omweria toska Pono mwancho murigeria mesa yekionga chinsa ibere obotko biga bwarero togochaka kurwa ase county ya Nyamira ase omurikyo monene bwekiombe keri ya Jubilee mheshimiwa Jeremiah Kioni hanyara ko bagakora egati yabarai bekyame cyo koretaro ya Vena ase county ya Nyamira unenchiremo yogosanga nabamenyi kurwa senseme yona bekogendra koni esera yekyame cyo ya Jubilee asama tukabwangoga giesokya na koria ira yogocha kubwato ke ticket yogocha koria oburai bwense gocha ase mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i yokabero waziri oteneta mangana yoburendi bwemeyensa ase serikali y'umheshimiwa Uhuru Kenyatta mheshimiwa Kioni niganyara ko bakago kwandra okogania gukororo kwa baraikurwa sorgongorega anemona ase county yo ya Nyamira kwesona ni ase kyama ya Jubilee abegoko ubuseko koboko iganga yabo yo gochakone kyabuna umheshimiwa Matiang'i na chikonyara ko baga koimuke bendera ye kyamekyo nabo igonyara ko ba kago chakonyara obobui ase chikura chirebosi cyo mwaka bwe chiribubere 25 na ibero muri kitofat gad Gisemba no warenga sumo yogoyo nabo no twariga roboti orega asenchira yoboikirana nase etaro yaye omurikyo manene bw'ikyama kya Jubilee Jeremiah Kioni imeye county ya Nyamira etaro yarorekana kogenderera kumwakira ekoko oyo kabere omuwaziri bw'oburendi bw'ime imeyensi ya Kenya Dr. Fred Matiang'i buzyo bwiganga yaye yokoria ekerogo kyoborai bwense Jubilee mbele pamoja mbele pamoja Kasongo must go. Kasongo must go. Waliamua wakasema vile tunaona William anakuja anataka kurudisha ile maneno ya 41 against 1. Kwa sababu hiyo hebu tuondoke. Tuondoke. Aachane na sisi. Na tukiondokea kuna mtu ambaye anaonekana kwa halisi na Wakenya mazima. Nani? Leo hii tukiwa hapa Jubilee has a total membership of 7.1 million Kenyans registered with the party. ODM is struggling at 5 million. Aiga omuske Jeremiah Kioni nigo ateba chikaunti chinyinge aiga Kenya wetania emerongo ebere nigo chireta yare asoko mobwatesia Matiang'i. Sikia zile kaunti zimeenda kabla ya kutembea Meru, Embu, Tharaka, Isiolo,
Samburu, Laikipia, Nakuru, Taita Taveta, Marsabit, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Kitui, Kiambu, Nairobi, Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Nyamira, Kisii, Trans Nzoia, Bungoma, Lamu. Hiyo already iko kwa Egati yabarayabo baikirana somo yega oyoiga nomo MCA obosamaro moske Charles Keganda oyonoere oirachinga kecho na wakera ekoko omoske Fred Matiang'i. Kitu nataka tujue wale wote tumeingia hapa ni kwamba Daktari Fred tusisema ate tumumetoa kama wakisi. This is a national leader, Secretary General ametakikana na Kenya mzima. Hiyo tukubaliane hivyo, na jambo lingine Secretary General nitaongea ni kwamba isifike mahali mtu anasema ati ni project ya mtu ama ya chama. Ni Kenya mzima, Gen-Z wote, watu wetu wote wa Kenya wamesema wanataka Fred na Fred awe kiongozi 2027 kwa mipango ya Mungu. Korwase ensemo yaye Dr. Janet Kumenda oyo ubwaterango yokuria ekero kyabangina imeye county ya Nyamira nigonere airachinga kyecho na kweyakera ekoko bosyo bobochorio banene bore bosyo kebia kyaba kungo kebia tibunse atingo tora kurunse musapote ose asini chasikero geke igambo genda chibokonyo yo mente Matiang'i igorari asakora tumutigere bwekala oikatoma abakungu benyecho bijamole to muswada twayotigali parliament. Hingo reporter Getembe korwase kinyoreke iga kya egesieri ekyo kegotoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefat Gadi Gisemba. Mbiyama no mori kitofat gad Gisemba korwase county ya Nyamira mwancho murigeria togoska bosio abagusi niko bagendreire kubori kwa kwenekya bunango chabaramu bunenchire moyogo chia kwenekya obomo bosio bwechikura chinene cyo mwaka bwechiri bubere 25 na ibere ukona somo yego yomo ase ensemeria ya Gesuswe bunge ya Nyaribari Masabase county ya Kisii mubasorero yakabero mo senator bwe county ya Kisii Professor Sam Mungeri niga kwaniro kugania gukororo kwa barai nabo igabana inchi kurwa soro ngorega gukwana nirio gerimo irinego chikonyoro koreri borobuya nabo igamagendro kurwa serikali nane kabagambi abanda abaya n'abanda babi nani nyasaye nero kurusyo lyoro mobe moteania egento kyo kagera bakurere ekera tabatebeti nabera aba makosa sene bune umurai egento ko batebia nakia ko babuya ekero mugo chamo mutareramo igoti na ndesko ya Biblia ekera Psalms 133 na kya ontebia na kere buya geta ba koraki ba go chamo ogusioyo nchwamo onye teribo goteana mori moja kombolia baadaye ngongeri za quality nchwamo chwamo morabuna mochi ko baguchi bosio unetaranga mugambi oni bwensi lakini ugo chamo nchwamo tige bitina tige bero ribero nchwamo mugambe moite inchire yemo ilio moelio akaona ngocha mwancho muregira togoska bosio totegarita sengane yoyo kuborigo kwa bagusi gocha amo nigo oyorigetie kirogo kyobu MCA ase wodi ya Nyatiko Mheshimiwa Dan Ngoto niganyara ko banerega kubwato ko boseme gochi asaba na inchi bechi nseme cyo kwenekya bunango twara bare eriogi erimo erio kwenekya buna gochi bosio bachikonyara ko baba kwebeka senjirengia yokonyora neba na magendro kokwa na somo igoyo mo oneki wa sense mu ya Nyabunge wodi yo ya Nyatiko Ngoto niga atebiro kubwatrana kwa barai bari bachodre na boigo abana inchi na kikira cyo kwenekya magendro asa matuko alebosio no konyoro bugima wa nende yaye
tuacha kurero mongina sabina tiatokuana nimbi ya muri mwezi iga tuachire gochereke miaka omongina sabina ikire miaka 110 igo ntori bero osebona naki miaka omongina yachire yatwensi boringa ntoike miaka. Nataka kusema ya kwamba sasa kura inakuja mwaka 2007 na mimi sina budi kusema tuungane na kufanya kazi na wale viongozi ambao walichaguliwa, na zaidi tumsaidie mwenzetu. Tuko na mheshimiwa wetu ambaye anapata kiti cha urais ambaye ni Bwana Matiang'i. Matiang'i ni mwana wetu. Mahali mnaenda tafadhali hapo usiwami mtu, mtusaidie tuungane ili na sisi tuchague mwenzetu kama rais wa Kenya, kwa sababu we are also blessed for power kama wakisi. Ile mkeni gutwana alingo gabu nyasaye na tuanjite tugatupare ama wendo tugana mangana kwa lengo ya tuwe confirm fada ni nyume tu bali sijajagira tu wala chika ni hiria tura akole bi tonto na koro ta koro ta sana ni sana na bora bungo ikore ama wale tuliguka ndio mna njoo sababu ni kulinga nini mbone kuna kubwati ama sio mtu ngara asabe tigire ni na nchi mbati ro ngana ibura kwa kwenda. In Acts chapter 1:8, Acts chapter 1:8, before arudi kwake Mungu Baba. Tukusikabasi mwancho muregeri hapo na tokore na se county ya Nyamira hasaba menyi be kenyoro kya Riamisi ekeutoka se ward ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masabase county ya Nyamira niko banyare ko baba gwesokya na kogokerege tambo kirogyo kwenekiwa amagendero yo kubekero chitaya asepa arabune nchira yo moyo koirania oborabu na gokeya ebikore byobosari ebyabere bikwenekiwa asamatuko abwango iga bagosanganege tasene kiga kya Getembe TV niko bono batebiro okoiraniwa wechitaya echo ase chipara na kirache ko bakonya barabu gutwara chinga kichinyororo kweganda asemero berio yabo tambe unagotomanya muri kito Polycarp Okara kubwatikanamo nibikorwa by'ubwibyo byagendere ko babikomentekana sechinseme chigachiali ya misi asamatuka magega musunte kelibe amono bosale bondi ubwagende ko bokwenekiwa nigo ebiro bwebiga byabe kuri bunenchire yemo yogo Syria aya onsi kubibimbu aba ubonge bosale bokaba lakini bono kwesa ndu abete jita jindangani seme justima pawe gatote ya virusia mubeke na ndi litwaja kitoko beke chinde igoro echitobeke tobono kigere tosiri oboibu bonge bora ogesuntegezire kigere to tara sobora bum inzeye kyombekega kyomwakili na wegono mwanasiasa Serieta Evans Mirieli nigo bono abana kyomba baigabe sokire na kumwakira ngambi yamono ase okwimukega tambo kirekiga gyokobatoria kurwa samabe ankabuna yaiga chitaya chekenga chitaya igaro chega asaya gari gesunte ekyabunera amwera iga abahuli na bange bagwetaga iga bona karatiga beke chitaya no eno gochikoiba ororokana etairia mumurika ekene kyombe ketagete gusiria egesunda oboibi abandu bari bagotara butuko bakonyora baturira matoke kuri mugondo nebinte binge abananchi abaiga kurwa sechinseme chigachiali ya misi niko bagende ko babakwegokeria nene oborabu obwiga obuo batebere uratkunyara ko bokoba obuo boita obonene one binyanga unki abanga byatokire njeraga iga bono no mwana woko mutoma oborabu obombocha babo buye kyara no mwana arara no nakamoni asoe kwegosa lakini bana sauri akorira mayana ndaro moremereri otemire utobeke iro borabu obono ngusiriboro oboibi obosari obonge bokororeka ase kinjeraga iga nguchigusira bore asensemo yabasani ko basegetire kwebwatokania mone ebikora byobosari ase boigo bagendere koba bakuborirwa kwebwatania mone ebyombe unebiga ebibira bakonye kwegenderia sebinyoro ime segeta basabake mo especially na Gen-Z ekyombeke kya Mary Foundation igoge koro kinjera ya moyo gukina abasaye toligereribu tolendwe na tosirwe kitokira twaba abantu bamana se community egesegete ya letire chitaya igase asaya labire na ye korokinga omura yumuya no yokunyora abantu ekeraro biziro ne keratari no mwelo yenigo ba tebruna murubuliga no tunyara kaboko kogenda go chase chinsemo chinde ase babulira abantu bandi kwebwatanya mone kyombeke gele kogendera koidania okoboko go chase ebinyoro ime gotwachakire kurwaiga ase ensemo ya Gachuba ward aiga Riamisi
buying center togenderete kogenda nande ntondere kubeka gujia sande erinde tosirie egesunte obora uboche bo uyu utaite kutujoin nande utaite kugive back to the community na bago tujoin inko ripoti rigitaseni kia wanjite kia Gatembe kurwasi nseme chiga chiali ya misi ime wadi ya Gachuba bunge ni ya Gitutu Masaba county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara Miamano Polycarp Okara norobotirwa senchira yobo ikirano togosikabosio mwanchu morigeria okuboria maiga yokuboria koenekiwa hamo nabana boda boda kurwa sensemo ya Nyabunge bunge ya Kitutu Church North koenekia buna nkwaga chiroborechi semeyo ya boda boda shit ikira chiko bakonya barabokunya ko baba ikirano bakoreri bwaba senchirengia nigo ritukoria rero baba nikibako gokera maiga yomusamario yo mugwesokia na koenekia kubagachira boda boda sheda se chinseme cha seba mwakire mbyamuno na kuboria abali no bari no gwancha okuya buno yo oesokia kubakonya koenekia buna nkubwata na bari na baraibande buna nchire moyo gocha koenekia buna sector yo ya boda boda ni chikoimokereri wegoro abana boda boda abaya kurwa stage ya Nyabonge yegotoka sensi ase bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii nigobono bale nekibako gokera magega yokubwata kirobokonyi bokogachirwe kibanda kolerwe biro na gusirwa ase kiganche kyabo no musamali umuya Joshua Makori Nyarenchi uyuro mwakili asense ya Canada neye magega yogochandeka asenga Kentambe aiga Nyabonge boda boda stage igo twachire kuigore kibanda twagachire tabangwa naba kibakonye kuigama kibabwate kibanda kiarengegeke so rende tukaranga mbuya tubagachire kibanda kenene baigame bonsi na inde kuchimutu gituranyore kende tunyare ko batukubabwatisi ukwana chinga kecho abana boda boda abaiga nigo bamenta buna oyiga no mochaka no muya kimagendero asokogane kwabo kwa matuka mange kwogokonyeka aso Burundi obuiga asiba murineria Nyarenchi ngambuye mono bono ngorengi ngonya gusikatore igwe tokumurane mbuya mono kendera gotokonya aso kunyara nandi tabasa kuobo nyuma yaye turi atubwatisi ngenje yako tubwatisia nandi tutogenderere kurwa murabona ikiriga nebeso tere toju kubeka te openking tusanga niye tubwate sama tukaya makendo tagete sound system nabwata obuya gugistore ese stage ne yanka nabwata obuya sana gugise stage so nyoni chileses na iguna bange to kuturigera chileses abantu bande mbaro tubwate chileses tutobwate emeremo abande mbaro batabwa chileses nanyare kutunyora chigas tunyare kunyora ntu twegendere tali bigi bito kukwera ryoka tubwa chileses atuambau nyakabatu bukampuni bonda karo chande anyara kuturushiga iga twende tonde nyoni chigali kambuni Joshua Makori nigo agendire korokia umubekano muya asomoyo ye bugwancha aso gusire bikundi au kurwa sebonge ya Kitutu Church North ingane gendrete kogokerwa na bange na mono chinga kichiga bakenya bange bagendrete komigwa na uchumi yense kuri buteregeta seni kya Gatembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri Bemano Daniel Ontiri tokoskabosio mwanchu morigereria amate eyemo yomugako yoma serita Elijah Onchogo kurwa sensemo ya basi central bunge ya basi se county ya Kisii nareni kyakogokera maiga yomusamario yomo serita Douglas Ogetonto gwesokia na komokonya kumwagachira ere enyomba asatwa robo kongubo kwagache nyomba yaye hase okuburwa okonyora busasa okonyora kwae kore ogwense aniga gocha maiga yomurugyoye kunyara kobaga kumutama na kumutigera omwana mokebwichi kibere egento kirere gutwara obokongo kino mwana uyo nabe konyora chinga kichinkongu neba no kwenekia kwagacha enyomba nigo bono mu chief wensemeyo anyara ko bakago esokia na kwenekia gakore kya sebona mwakere mbiyo musamario yo na gosaba bange buna abeka banyara ko bago esokia erigo konye bisako kwegendere Tata life nere nare tiriga iga maji mazuri erinde omwana omintu twaroche ochandegete omenyeta save yani omenyete ase yani mwanya bantata anyare kobera ngaire getambo kerekere na igweta mangana ayu ngateba ngaki ntokubwata turigi no na kabati no na birata toiga tokonyo mwana uyo minto nera nyare konyora Peta Life iga bantu ba minto igombo au bagenderete kokonya na barabwenje he amagose yende kuringana bana ikirege gomo kenyoreke ntobwata mochanda narorira abune taracha ya etara ya mugote etaracha ya mugote agi taracha nigere mbe mono
bantu mbari gweta teri gweteka tebonete bantu baite igo nari gusaba abagambi ba minto enyaro etarache iyo onye munye manyete eri machi mazuri gaiga gakinyara korosi gwa sobwanga mono eri tunyara konya bantu baito banyara konyora better life tukoria rero lyabere lyabene mono nande liengenche nene asengencho yo mwana oyo iga better life aroche ngambuya abara amana barai bandi bakabwaterana akonye mumuro yo kurukocho ama ene nyombe yo kanyamenyete nembe nande nje ngumbeti chingiti chira chinchiri ko murumara kinyama samingo chale ngara mumena karaire omenyero bogimo bokongu bona ari gusabanga ege koneko mwana yakorire tiganya sa amoseni family yaye nenka yabo yonse na inu abamuraba nonye nekiako baegeke omonto naro kenga ine nechwa ngari mate okubapimira gachierero nonye nondo kanyomete tagura monyaire nyomba usagure sabuni yani orengera tinga igotienda atinde tamati yako ekikere kuri unyomba kwamanya naye ngaki onye kwanyore siringi 10 isano tigandi yereri ndazi isano ngire nyomba mukungu agure sabuni osabana taliba aina arama sabatoka netinando nyendiri mwanje binyoro byeto byare ko bibye bitabwati amaru ense yonsi yare kubwena yakingu wakrembo yono mugambi kwankonyire basiega kwankonyira sana sana ndare konyara gukora asiena ari konyara gukora gwetira mujandro bwatore ngomo no assistant na maete mujandro na bwate no rengoro ana aroche gwetira no waje to karre mangana yuna renge nfukira waje ta na barengo na baminto akojo bokongo watanga ya bonte konyarikana bekante ke tambo kirongo nyumwana we ose mungwana yo kanyaro mwana aho kwa ojo na twakarte kwende hano rende jengo ni ngambe mona se wankonyire andoga ndero konya sande Mwanchumo rigaria togosuka bosuika se county ya Nyamira nigo bono mwaka ya muwe miaka 52 asirita David Moseti anyara ko bakagotoka nyomba mwaye gasireti obogima ase chinchira chubo tutukanu korwa sensemeyo nigo egotebekana una mwaka yore mwengegi ata bwamarwa nigo anyatako bakagotora riomana na mamu mwabo mwiburi obutuko kira rero gento kirete abamenyi bekenyorekyo konyara ko bagwesokia asenchira ya bene na komwa ebiranya egento bono kirira eregotoka gasireti obogima bwaye mambia rero mugambi bwensemeyo niganyara ko bagakonekiga kore kino saburia bana inchiti banyara ko bakoimukia egetambukiro asama bokabo hirinde gutiga serikali eire egetambukiro kirichikani gare konekiwa kurwase kenyoro kya mariba kigotoka sub location ye Nchoro ase ensemo ya Busamaru Masabe bunge ya West Mugirange county ya Nyamira unagotomanyo muri Kito Fatgad Gisemba Omugaka bwe myaka 52 aserieta David Moseti oyebo igore omwenge yata bwa marwa atancheiri kurwase kenyoro kya mariba kegotoka sub location ya Nchoro location ya Busamaru Masabe bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo aumirana na makweri maiga yaye abo igoro ukagirwa kumurwania ngina goika kumutigera chinkoma abwase umuibori oyo agendrete kurwanirira ubugima bwaye ase enyagitari engana yababetereretie abanyakenyoro bekenyorekiga kyamariba kumuimukeria egetambokero asoko mwa binyerere ga mariba oyo ushira umumuro oyo n'umwana umuminto bono igotoko nyora mangana moroba omumuro rwani ningina orojo buna abantu ba ta bagwanje utingina utomungina abantu baro yabona bamuraba kamukankira ndetamanyi bantu abange baringinjira bautukomokana ya utakutumungina kanga igaja kumyoka ndinde ndaba mubwati turuki bakamwakinde sabule bakamwabru kukwabeire iga Malitanguru kwesta busubuli egare majority yachete naliyache tukulirio mongina one ga oncho kero mumuro yo komwe oyo moite tera bwana aron tumanyeti egekera yali nge marko bakonye bwairire ono yaite tuno ndo bwensi ono mambie kera tokirete nalipengu mumuro yo sirire kurengana na kirori bense meyeiga nigo batebire nyagusira abeire asegeka gagwikirania ububuraburu bwechingenjo ao na gukanirwa amona bagambe kurende okweigwa nigo abeire gagutwara umutwe omokongu nono gutrigoye komongina ora mutigoye enkuruma gagaiga akumutigoye ana bakubwa ko bwatu ibwechera ntandoirana tewe yakwira nairo nturikomanya lakini rende nabwate no ni grab kya ye kya maruma gabubwoye
obairo gosaria ekenyoro abang'ina n'abamura n'abagakasa ekenyoro ekase okwenga amarwa yaye. So omongwana oyo iga aibobosie korwa ase hoteli eyemo erang'abu na buna ibobosi mama mwabaje goteba ng'obosi bwa ibiru na agateba okene ng'obosi obumwayabisete nariamochirete asoa komoita abantu bacha botuko abo bataramanyekana paka bona iga twatigire report ya polisi agere baende ko yonenke bakamoita agasoa nyumba akarara buna ararete bona ntokumanya ng'akaro kende omochando ino bwogoitwa noro ogerete agakwira asekero goigoro. Aiga nigo mugambi bweza application yeyo ya Enchoro Richard Moiche gichana nigo aerera enchira abeirega kubeka umukya asokurwania amarwayu atanjeria nene kurwaso moche oyo kurende utarareta matunda andonzi igale ng'omuntu okonia marumono twabere tukanya marwa yase omochi oyo to nonyabara nambara bwere na ngina mbamete bugima bure buya gotamara ringora arara mwangina nonya nabana inchi abaote abanga karo kende mbamete na ngina narabire ngokora emirimo rumarange ase omochi oyo lakini rende bono yaikire ng'a otikire kurara igaro mwangia marwa omokongwe giata twabere tukumyokana nere chinga kichinyinge nabo igo mumuyera kabisa. Omoeri oye ubaganirie abantu gotaimukia igitambukiro asa amaboko abo asugoita omuntu korenderi bagari ayo mbuya waka oroboti na inchi baito ekero lingana lyabere buneri mwata ya report ya serikali ekero yalifuatilia mwananchi takuira jukumu asa amaboko aye sikuira ichika asa amaboko aye bakora ibintu bitagiye birunga mwata report na serikali yairege tambukiro abanyanyimbo kurwa seketasini ky'abanyanyimbo kya Nyamira nigo baikirana ase kinyore keiga kya mariba na koira umubere wonyagusira wikase nyagitari enene yengendu ya Nyamira chingaki obutuki bwajakiwe kubwatikana nekebe keiga hingo reporter getembe kurwa ase kinyore keiga kya mariba ekyo kegotoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Biamano murikito Fatgad Gisemba no roboti rwa senchira yoboikira no mwancho murigaria chideka cha butokire 30 igoro yechinsa ibere chia bono botuko tokoira omotmoko gagwo asense moyemesa yekionga chinsa ibere nsemo ya mangana maya tokoira na sensemo ya kabere tochigosoa ase enkwana ya getembe jumeiga buna na chika gokomanya omwemse bwe ward ya Kiabonyoru mweshimiwa Vincent Benecha no are ase studio gaiga tochikonya ko bato ikaransera na gosanga igoro yenkwana yokongusano koko gendrete ko enekiwa ase oburai bwe bunge ye county ya Nyamira na boigo amagendra ase ward ya Kiabonyoru tunya ko bato kwandra boigo siasa chorogongo rwagusi ngaichiroche bosyo buko yarigania ase omwaka bwe chikura chine cy'umwaka bwe kiri bubere 25 na ibere Toscar Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabo igo
enekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera aseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane na Eric Misuko na Eric Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwa